Nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Mei pu na nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Chung and Chungs Television zaucna bammei guay tei gaykhang thuanc phauhmei ruina thuanc riu e. Asei Pukphabu 13 dihnei tingmik tuang local daily newspaper The Tamenglong Times, The Gaanphiu Mail, Dicham khatni Imphal Valley based tuang paper The People's Chronicles tuang kabi swmei chammei guayna khang pa ndauhlou ni. Reymei khou, Dolanei Assembly Session ta kei kanmei khou Chief Minister N Biren Singh rui district nunc tuang boundary hei sw kalai nuhmei luan khou sa kan the. Twmei thu district khou lungc bammei kadam kazauh nuhmei latlu dim kariu lana boundary hei sw kalai nuh the twna sa kan e. The Villages Council Longmai Area hei Longmai Area tuang namkang tamruh rui lingthau kanmei phuam the. Tat kanmei Pukphabu 29 nungc tei VCLA rui Longmai Area khou electric amit katupmei khatni electric stable swmana bammei lam khou dim kaduai kan the. Indian government rui Nagamei tuang issue kadai swna framework agreement hei sign swlouna na sarut dat bammei khatni Nagamei rui thu India khou ni Burma khou ni gutlou mak ge twmei history ni salana asei luan India tuang luan 78 tangmei Independence Day boycott sw khang sa kan the. Prime Minister Narendra Modi rui luan kathumhmei swna office khou gut dat bam sini Naga issue lam khou latkaeng akhat sini sa mana bam e. Kumna Naga issue khou rui paktat bam the twna NSCN-IM rui khuay tina sa kan the. Manipur khou naimei nummei phuam tachat rui Dolanung joint statement tiipat kanmei theilayna August 15 Independence Day celebration hei boycott sw e kumna mi nungc hei state kapwm total shutdown nai puni twna tithay kan the. Manipur tuang Chief Minister N Biren Singh rui Kuki-Zo community tuang Dailiangmei tribe Thadou group tei Imphal khou kaguang khang kakhan bam e twna sa kan e. Kumna Hmar tribe rui ni Imphal khou guangna kata ariu nina bam e twna sa kan e. Manipur tuang Chief Minister N Biren Singh ruina Dolanung Pukphabu 12 khou ching khatni nzaeng cham mana bammei ti hei katuang government ganv khou zauc gutlou puni twna sa kan e. Chief Minister N Biren Singh rui Manipur Legislative Assembly floor khou district boundaries hei zat guay kariumei lat bam ramh mak nga administrative convenience khang kalai khang kage nai e twna sa kan e. Zomi Council Headquarters khatni Zomi Students Federation General Headquarters rui Manipur Governor Lakshman Athreya Prasad khou memorandum tina Constitution tuang Article 371C bang khou separate political administration hei Zo ethnic community khang tiilou khang zaenghuay kan the. Congress tuang leader Priyanka Gandhi Vadra rui ganei Monday nungc tei social media khou sa ndauh kanmei theilayna Bangladesh khou minorities, Hindus, Christian khatni Buddhist ta attack sw bammei khou pian makmei sa ndauh kan the. Manipur khou district kathan kasiamh pat gei kanmei tang latlu gaymei khatni riamsat lam khou pian makmei gei ku bam the. Kangpokpi district lam hei kaphiatlou khang nai the twna MLA Leishiyo Keishing rui Dolanung tei assembly session khou phungpat dat kan the. Manipur kandih khang rui kaniw panty tiipatlou kanmei tanbauhmei nunc Bir Tikendrajit, Thangal General, Chirai Naga, Pukhrambam Kajao, Niranjan Subedar kaniw kumhmei khang chakhwang swmei tingmik swna asei dihnei nung state tuang mung swna Patriots Day ta kei puni. Guang nimei 14 August Naga Independence nung hei Nagamei ram kaguayna khou Naga chungphey hei jaikauh thaulou diu khang Naga Student Federation, NSF ruina katuang federating unit khatni subordinate phuam guay khou tithay pat kan the. Asei luan guang nimei luan 78 tangmei India tuang Independence Day ti hei machuang lak ge twna All Naga Students Association Manipur, ANSAM rui sa kan the. Manipur khou Meitei le Kuki rih sw bammei khou ruina Chief Minister N Biren Singh khatni baihmei BJP tuang daihmei nunc gangmei la bam tuang de, rih luai keymei kahaw mak bam tuang de twna sa bammei lat bam hei nkhuaymei lat bam de twna BJP tuang MLA Khumukcham Joykisan rui assembly session khou sa kan the. Prasar Bharati tuang Directorate General Akashvani rui tiipat kanmei lat bam akhat theilayna India tuang nkunmei gutmei bam ramhmei thei tribalmei lungc gaymei bam khou kaniw lat khou ruina cham ti khang khatni government tuang scheme nunc hei tithay bam khang ruina station nunc khou mi minority tribe nunc tuang lat khou tisalou khang tithay pat kan the. International Natural Physique and Fitness Guide Manipur rui laeng patmei luan kanei takmei Mister Natural Championship 2024 tuang title Nikhil Khuman rui laa kan the. Wushu Championship 2024-25 hei guangna bammei Pukphabu 22 khou rui thauna 26 nganv ta kei puni the. Khamhmei khou tingnei lam nimei guayna thay chamlou kho. India tuang kabam baih baih khou hei tingmik charuk hei tingriu ranvna riu puni twna IMD rui predict sw kan the. Asei Pukphabu 13 dihnei tingmik tuang chengmei tuang cheng hei 28 degree Celsius to 21 degree Celsius naina bam e. Neimik ruina 4:50 AM to 5:53 PM naina bam e. Athuan Pukphabu 14 tuang chengmei tuang cheng hei 29 degree Celsius to 21 degree Celsius naina bam e. Asei tuang kabi swmei cham thu how khou rui nganlou the, zaucna bammei guay ta thuanc ku the. Nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Mei pu na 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 luang khou tau.